ʻIkai ke māfana ka toe ō mai. Ke mou ʻalu mai ha lahi, lahi e meʻa. Hey, how's the seafood? Nice, fresh from here. Arrived yesterday. How's the food? ʻAi ha meʻa tahi. Thank you, Lord. Thank you so much. Thank you. ʻAi ha. Pea Soane. How's the food? Beautiful. ʻAi ʻo tapi mai. Oh, wow. Munga pea ko eka. Manatu ko e kai pē ena kae toki ō mai ʻo hangē ko e lau shopping ke ō ki ʻapi. Fakalata. Ka lau ia leti ke haʻu ʻo. Tuku mai pē, tuku mai meʻakai ke ʻosi mai ki heni. Tuku mai pē ke ʻosi mai toko. Fakamolemole ʻEiki pē te ʻita. Mālō, mālō. Pē tuku mai ke ʻosi toko. Tuku mai pē ki heni ke tau. Okay. Fakapaʻinga he meʻa ʻo. ʻAi, ʻauē.